Inthawi yankhani msabatayi inthawi yomwe timapatsani zina mwa nkhani zazikulu zomwe tinali nazo mkati mwa sabata mundine sibongerezi yanpo. Zina mwa zomwe tinali nazo: chipani cha DPP chachenjeza omwe apikisane maudindo ku msonkhano wa chipanichi za mchitidwe opitiza kukopa anthu kuti awavotere nthawi yochitira izitatha. Bungwe loyendetsa galimoto zonyamula katundu lathetsa kunyenya ntchito komwe mamembala ake amachita. Unduna za maphunziro wati kufufuza kuchepa kwa chiwerengero cha opambana mayeso a chaka chino a standard 8 komanso form 2. Ndipo bungwe loonetsa chakudya pa dziko lonse lapansi la WFP lachenjeza kuti njala itha kufika povuta kwambiri mdziko lino kamba kakuchepa kwa ndalama. Tikhale limodzi. Tiyambe ndi nkhani za chipani cha DPP. Chitetezo chikhwimitsa kumalo omwe chipanichi chichititsire msonkhano wake wakulu wosankha adindo la Mulungu mu mzinda wa Blantyre. Nthumwi zosachepera 2500 zikuyembekezeka kukhala nawo ku msonkhanowu. Wapampando wa komiti yomwe kuyendetsa msonkhano Dr. George Chaponda lachisanu anati mwa anthu amene atenge udindo wopanda kupikisana nawo ndi president wa chipani cha Peter Mutharika, wachiwiri kwa president mchigawo cha kumpoto Japi Muhango, komanso msungichuma Edgar Tembo. Christopher Sande akulongosola zambiri. Wapampando wa msonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP Dr. George Chaponda wati nthumwi 2560 ndizo zikuyembekezera kufika ku msonkhano loweruka pokonzekera msonkhanowu la Mulungu. Nthumwizi akuti zidzafikira ku holo ya Komesa komwe kudzakhale kalembera wowazindikira ngatidi ali woyenera kukhala nawo ku msonkhanowu asanawapatse malo ogona. Iwo anapitiriza kuti anthu asanu ndi awiri 7 adzangodutsa opanda kupikisana nawo, pomwe ena 78 ndiwo adzapikisane nawo pa mipando yosiyanasiyana. Dr. Chaponda anapitirira kufotokoza kuti mwa anthu omwe adzangodutsa osapikisana ndi ena ndi president wa chipanichi Professor Peter Mutharika, wachiwiri wa president ku chigawo cha kumpoto a Japi Muhango, komanso msungichuma a Edgar Tembo. Pa mpando wa mlembe wamkulu Dr. Clement Mwale apikisana ndi a Peter Mukito. Ku achiwiri a president Dr. Chaponda akuyembekezera kudzapikisana ndi a Joseph Mwanamveka ku chigawo cha kumwera, a Alfred Gangata azapikisana ndi a Paul Gadama ku chigawo cha pakati, ndipo kuti a Bright Nsaka azapikisana ndi a Loni Phiri Chijere ku chigawo cha kumvuma. A Chaponda atsimikizira nzika zonse kuti ku msonkhanowu kudzakhala chitetezo chokhwima kwambiri, ponena kuti bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission ndilo lidzayendetsa chisankhochi, ponenetsa kuti sikudzakhala kubera kulikonse. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Bungwe loyendetsa galimoto zonyamula katundu lachisanu lathetsa kunyenya ntchito komwe mamembala ake amachita. Boma ndi owalemba ntchito atalonjeza kukonza mavuto awo. Wachiwiri kwa mlembi wa Truck Drivers Union Francis Lalika Muntali anauza Zodiac kuti anachita izi mamembala awo atavomera kuyambanso ntchito. Boma ndi owalemba ntchito atalonjeza kukonza mavuto awo isanathe sabata. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katunduwa omwe akhala kunyenya ntchito kuyamba lachitatu akufuna adzipeza ziphaso zoyendera mosavuta komanso kuti aonjeze malipiro pa mwezi. John Poka Uni anayankhula ndi Muntali. Nkhani ya kunyanya ntchito tinena kuti tazipanga suspend, tayedzeka. Tukamba kuti tayedzeka chifukwa chonena kuti tikudikirira kumbali ya mabwana athu. Moja timanenera kawiri sizitisangalatsa ifeyo kumanyanyala ntchito yayi. Komano inakhala ngati kuti ndi chizolowezi kuti platform imene tingayankhulirepo ifeyo ndi pa strike, zomwe sizikuyenera kukhala choncho. Ndiye tinene kuti strike iyi tayiyedzeka kudikira kuti tione compliance kapena kuthekera kwa mabwana athu kuti kodi alemekeza chiganizo chimene boma lapanga ndi masiku amene atipatsawa. Kunena zoona ifeyo talemekeza chiganizo chimene boma lapereka kuti tichokeko kusewu tipitirize kugwira ntchito. Koma mmene tikunenera kuti tangoyedzeka kutengeranso ndi mmene mabwana athuwo apangire. Akapakhala kuti sakupanga ona tibweranso tikambirana nalo, bomaso tilifotokozera then tidzaona way forward. Kumbali ya maphunziro, bungwe lona za mayeso la Manebu lalengeza lachisanu zotsatira za mayeso a chaka chino standard 8 ndi form 2.
maophunzira 252,668 omwe analemba mayeso a standard 8 opambana ndi 217,708 kuyimira 86.1%. chiwerengerochi chatsika kuchoka pa 87.77% chaka chatha. mayeso a JCE ophunzira 110,002 apambana mwa 154,504 omwe analemba mayeso kuyimira 71.20%. chiwerengerochi chatsika kuchoka pa 72% chaka chatha. mkulu wa bungwe la manebu Professor Dorothy Nampota wati chaka chino kunali za chinyengo zochepa. monga mukudziwa kuti tayamba kugwiritsa ntchito njira za makono za makina, ifeyo ngati amanebu mwinanso dziko laona kuti ntchito yathu ikugwirika mwa ndondomeko yabwino, mokuti anthu akuona kuti zinthu zikuyenda chonchi chifukwa ifeyo ngati amanebu anaja akamalembetsa pa makina a kompyuta. nthawi yomweyo timakhala tikuonanso museva mwathu kuti ana kwakuti alembetsa kwakuti sakulembetsa ana, ndipo tikaona kuti pali sikulu ina kuti ana sakulembetsa timapitako kuti sitikukuonani kwa chachitika ndi chani. Nde kugwiritsa ntchito kwathu kwa njira ya makina kwathandiza kuti ntchito yathu tizigwira bwino kwambiri mwa ukadaulo nenawo. Nde tikuona kuti mukudzera kwathu kwa munjira ya makina ifeyo ntchito yathu tikugwira mwa ukadaulo kwambiri, ndipo zinanso kufulumira kupanga zinthu chifukwa chokuti timati ndekuti tinapanganso introduce kuti tikamachonga paja mayesowa akamalowetsa kale ankalowetsa nkunyamula flash kupita nayo ku office. Nde tikayikatero ndoti nthawi zina mudzi waso kuti munthu wanyamula flash apita nayo ku office chinthu chonse chitha kuchitika. Koma masiku ano timati tikamachonga akamalowetsa data ijenso timayiona nato pompo, timayiona kuti subject yakuti achonga atu mwakuti koma alowetsa data mwakuti zikhala bwanji kumeneko. Nde pamapezeka kuti mmene tikumaliza kuchonga ndikuti dataso yadathaso nayo kuti nthawi yomweyo tikulandira kuti awa ochonga akunena kuti tamaliza ntchito, olowetsaso akuti tamaliza ntchito, ndipo zikugwirizana mu system mudzi. Nde zikangotero basi ife tikupita kukachita process nchifukwa tikupezeka kuti mwezi sikulu isanayambe ife zotsatira za mayeso tatulutsa. Ndiuna za maphunziro amadatseka mbawa wawiri mali kuchepa kwa chiwerengero chopambana nkodandaulitsa kotero nkofunika kuti pachitike kafukufuku kuti vuto lithe. Pa ana 100 onse amene tikayikizira zaka zambuyo papeza kuti pali kutsika pang'ono mayeso onse a JCE ndi primary kupita ku secondary mwina makhonzedwe. Zimenezi zimachitika. Chosangalatsa kwambiri nchonena kuti pa zaka 5 tikayelekeza zinthu zakhala zikukwera, ndipo tikayelekeza mu zaka 5 imo tikuchitabe bwino. Koma ineyo ngati munthu oti tikuyang'anira kuti maphunziro apite patsogolo tonsefe oloma ngati makolo umati mwana ngati amakhala number 1 akakhala number 2 umadandaulabe, koma amakhala mwana uja watani wakhonzabe. Ndiye timafunabe kuti zinthu zikhala zikukwerera kungopempha kuti ana athu akhale olimbikira pa maphunziro awo, azidziwa kunena kuti sikulu ndiyofunikira, komanso nkhani ija ya discipline muchizungu kapena yo khala ana omvera malamulo kuchokera ku nyumba plus ku skulu ndiyofunikira kwambiri, chifukwa ukapanda kukhala munthu omvera paliponse olo kuntchito zako sizimayenda bwino. Ndiye mwinaso nkhani zina zikhoza kukhala za discipline kumene zimene zikumapangitsa, koma kwa kulungu pempha makolo, pempha mtundu wonse wa Malawi, pempha ana athu onse akupita ku skulu kuti nkhani ya kukhala bwino pa skulu, kumvera makolo, kumvera amene akutilamulira ku skulu ikhale patsogolo, ndipo tikatero tonse ngati mtundu tikachita bwino. Konsolo ya boma la Nkatabe mu sabatayi kutayi yatentha maukondo osavomerezeka omwe akhala kulanda kwa asodzi mogwirizana ndi ofesi ya zausodzi ndi apolisi. Polankhula pamwambo otentha maukondewa lachinayi kumtaya wa bomali, DC wa bomali Rogers Newa anati kugwiritsa ntchito zipangizo zoletsedwa powedza nsomba m'mitsinje ndi mnyanja ndi kuphwanya lamulo lotetezera nsomba. Nobert Mzembe andi zambiri. DC wa boma la Nkatabe a Rogers Neva ati kugwiritsa ntchito zida zoletsedwa pakupha nsomba mmitsinje ndi mnyanja mdziko lino ndi kuphwanya lamulo lotetezera nsomba. Aneva atsindika izi lachinayi madzulo kumtaya wa mdera la mfumu yayikulu Mkumbira mbomali, komwe matentha maukonde aukosi otalika pafupifupi 60 km akawayala mnyanja, omwe mogwirizana ndi ofesi ya zansomba ndi apolisi mbomali analanda kwa asodzi osamvera malamulo. Ndi asodzi pa nyanja pathupa amene amatha kuwedza
nsomba zili zazing'ono kwambiri zimene sizinakhwime, komanso pali zida zimene amagwisa ntchito kunena kuti agwire tisomba ting'ono ndiye timalanda maukondewo, komanso anthu aja timatengera ku khoti kuti tikazenge mlandu pogwisa ntchito zida zosaloledwa, komanso tikalanda zinthu zija timapanga mwambo kuwotcha zinthu zija kuti mwina zisapezekenso zili pa nyanja chifukwa zikuononga nsomba zathu. Mkulu wa bungwe la Ripple Africa Fosi Ngwira ati kudzera mu project ya Conserve Fish for Tomorrow bungwe lilipitirira kugwirana manja ndi boma polimbana ndi mchitidwe ogwirisa ntchito zida zosavomerezeka pokupha nsomba mnyanja ndi mmitsinje mdziko lino. Mu nkhani ya zida zimene zikuotchedwa lero, udindo wathu unali wothandiza anzathu a fisheries kuti akhale ndi mafuta azungulire kulanda zida komanso apange empower anthu akumuzi ma BVC kuti athandizire kulanda zida. Pakadali pano asodzi atatu akusungidwa ku ndende ya boma la Nkhata Bay kudikira kukaonekeranso ku bwalo loweruza milandu pa 28 August kukayankha mlandu wophwanya lamulo lotezera nsomba mnyanja ndi mitsinje la Fisheries Conservation and Management Act. Malo mwa Zodiac boma la Nkhata Bay ndi neno Betamba Mtuva Mzembe. Bungwe la National Commission for Science and Technology ladi likuyembekeza kuti omwe ali ndi ukadaulo opanga zinthu zamakono apeza phindu lochuluka ndondomeko yoluzanitsa akadaulowa pa internet Innovation Bridge Portal yomwe ayikhazikitse mwezi wa mawa ikambogwira ntchito. Kuloona zaluso ku bungwe la NCST Mike Kachedwa wati njirayi ilimbikitsanso chitetezo cha ntchito zaluso. Tina ndipo tili Sambali likhala ngati malo ochezera pa internet pomwe anthu opanga katundu waluso losiyanasiyana amakono adzionetsa zomwe akupanga ndi kulumikizana ndi omwe angawathandize ndi ndalama, komanso anthu ogwiritsa ntchito katundu wawoyo malinga ndi akachedwa. Kuti poto ngati mkumano chipangitsa kuti aliyense amene akuchita makafukufuku akupanga ma innovation ameneyo ma technology ameneyo achithandizire kuti azathu ama industry adziwe kuti chikuchitika ndi chakuti kuti nawonso. Mmodzi wa akatswiri aluso John Joshua yemwe ndi mkulu wa kampani ya Green Tech Energy Limited yemwe amapanga makina amphamvu ya magetsi otchedwa House Power Bank woyamikira njirayi. Platform imene apangayi ndiye kuti tipangisa kuti tikhale tikupanga connect kapena kuumikizana ndi anthu amene ali ready kupanga fund, komanso iwo aja azitha kudziwa kuti kuli ma innovation yakuti tiapange fund omwe kupanda urgent platform imene ndiye kuti sitikanadziwa komanso anthu aja sakanatidziwa. Padakali pano a Vincent Mbisa mkulu oyang'anira ntchito zokopa anthu othandiza ku bungwe la Mzuzu Entrepreneurs Hub walangiza bungwe la NCST kuti liyike njira zothandizira kuti anthu opanga zinthu zosiyanasiyana za luso la makono omwe ali m'madera akumidzi ali ndi mwayi ogwiritsa ntchito tsambali. Kuti anthu makamaka midzi imene innovation nthawi zambiri kumachitika aziwe chinthu ichichi. Choyamba nchimene chachiwiri alimbikisenso mitima anthu amene akupanga ma innovation kuna kuti innovation yawo itetezedwa chifukwa pali nkhani yoti anthu akhoza kumaopa kupanga register chifukwa akuopa kuti aberedwa idea yawo. Tsambali akulikonza ndi thandizo la nthambi ya zachitukuko ya bungwe la mgwirizano mayiko onse UNDP. George Kalungwe, Zodiac Lilongwe. Mwana nkhani pano pa Zodiac mtindizi komanso zambiri mkhale pomwepo. Kusinda kwa nyengo kwa South Africa la Malawi alimi ambiri akusowa pogwira, koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifali ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulipe osapsinjika ndi kusinda kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifali ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba ochepa. Musapite kutali, ndizotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifali magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Mumodzi tumuli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugulitsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifali kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti muziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. FIFAD, Financing Agriculture Development. Batatisi ndi chakudya.
chokoma kwambiri. Mbatatesi yomwe yonse chuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatesi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatesi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatesi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka, ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatesi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatesi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatesi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. takulandaniso tonenso mitu yake. Chipani cha DPP chachenjeza omwe apikisani maudindo ku msonkhano wa chipanichi zamchitidwe opitiriza okopa anthu kuti avotere nthawi yochita iziratha. Bungwe la oyendetsa galimoto zonyamula katundu lathetsa kunyenyera ntchito komwe mamembala ake amachita. Ndipo unduna wa zamaphunziro ati ufufuza kuchepa kwa chiwerengero cha opambana mayeso a chaka chino standard 8 komanso form 2. Bungwe lona zachakudya pa dziko lonse lapansi WFP lachenjeza kuti njala itha kufika povuta kwambiri mdziko lino kamba kakuchepa kwa ndalama. Dziko la America lati kukwera kwa mitengo ya zinthu ndi kusowa kwa ndalama zakunja komwe kunadza kamba kamiriri pa dziko lapansi kwachititsa kuti ntchito yogula zipangizo zomangira sukulu za secondary 200 zomwe zimene omangidwa mdziko muno pansi pa ntchito ya Secondary Education Expansion for Development SEED ikhale yovuta. Mkulu wa bungwe la USAID Pamela Fenson wanena izi lachisanu pa ulendo omwe anakonza atolankhani kuona sukulu yoyendera ya Chiputu CDSS kulilongwe komwe anati mwa sukulu 200 ntchitoyi imanga sukulu zochepera 100 ndi 153 billion kwacha. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Boma la dziko la America lati kuyambira pomwe lidayamba kumanga sukulu za sekondari pansi pa ntchito ya Secondary Education Expansion for Development SEED mchaka cha 2019 lamanga sukulu 69 ndipo latsala ndi sukulu 20 pa sukulu 200 zomwe lidati limanga. Mkulu wa bunge la USAID mdziko lino Pamela Fessenden wati chiwerengerochi sichifikira sukulu 100 chifukwa miliri yomwe inavutitsa mayiko yachititsa kuti katundu akwere mitengo ndi pafupifupi 70%. Komabe Fessenden ati 153 billion kwacha yogwirira ntchitoyi sikhudzidwa koma nthawi yomalizira ntchitoyi. Dr. Chikondi Maleta ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli. Kudzika kwambiri ndi kukwera kwa mitengo kumene kwachitika chifukwa cha mavuto amene achitika mdziko lapansi. Chifukwa cha kukwera kwa mitengo sitinathe kumanga masukulu ambiri amene tinatha kumanga chifukwa tunena zoti ndalama zambiri zikumapita pa sukulu imodzi kusiyana ndi mmene tinalingalira poyambirira. Ndipo mkulu woona maphunziro msukulu za sekondari mu nduna za maphunziro Dr. Florida Banda wayamikira ntchitoyi. Tikhoza kunena kuti project imeneyi yathandizira kuti tichulukitse chiwerengero cha ophunzira amene akusankhidwa kuchokera ku primary school kupita msukulu zathu za sekondari zimene zili zaboma. Mbuyo muti makamba za 37% ya ana amene akusankhidwa akalimba mayeso a standard 8 kupita sukulu zaboma, koma ngati chaka chimene chitangomalizachi cha 2023-2024 taona kuti ana amene anasankhidwa kuchokera ku sukulu za primary kupita sukulu za secondary zaboma inakwanira ndithu 40%. Mwambo opereka sukulu zomwe azimanga mu project ya SEED kuboma uchitika kumapeto a chaka chino ndipo pali chiyembekezo kuti ichepetsa mavuto omwe ophunzira amakumana nawo monga nkhanza ndi kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mwa zina. Ofesi ya mkulu woyimira boma milandu ya DPP yachotsa apilo yomwe inachita ku bwalo lalikulu pa chigamulo chomwe bwalo la magistrate pa mlandu wa Norman Chisale okhudza kunyoza ndi kuopseza nduna za chilungamo ndi akuluakulu ena boma.
akhudzidwa malinga ndi kalata yomwe Zodiac inaona anasayinira ndi mmodzi mwa maloya aku ofesi Epirani Masanjala. Ganizo lipoyamba akuluakulu ena ku ofesi yakuti anachita osakambirana ndi anzawo. Leya Malekano atipatsa ripoti ili. Lolemba ofesi ya mkulu oyimira boma pa milandu ya DPP inapereka kalata zochita apilo ku bwalo lalikulu la milandu pa chigamulo chomwe bwalo la Principal Magistrate ku Lilongwe linapereka pa mlandu okhudza Norman Chisale omwe ankawazenga kuti ananyoza ndi kuopseza nduna ya zachilungamo ndi akuluakulu ena aboma. Kalata ya apiloyi inasayinidwa ndi mmodzi mwa akuluakulu amaloya ku ofesi ya DPP Epirani Masanjala. Mwazina ati apiloyo anachita posakhutira ndi chigamulo chomwe bwaloli linapereka posawapeza achisale olakwa pa milandu yomwe amawazenga. Koma Zodiac yapeza kuti ganizoli linachitika popanda akuluakulu ku ofesi kukambirana. Nduna yona zachilungamo Titus Simvalo yati itaona kalatayi inakumana ndi a DPP amasauko chamkakala ndipo anakambirana kuti apiloyi ichotsedwe ponena kuti anthu sangamangokhalira nkhani imodzimodzi. Loya wa Norman Chisale Gilbert Khonyongwa wati ndi osangalala kuti nkhani yatha. Apo bose ndikudziwa kuti kwenikweni chachitika ndi chani makamaka ku ofesi ya kwa DPP koma mwina chiganizo chopita ku khoti chomwe chinachitika msanga mwina asanamalize kuona zina ndi zina mwina kufufuza kuti kodi ipange bwanji poti maofesi mwina kuja parliament maofesi ambiri so mwina nkuteka kuti mwina asanamalize zokambirana apilo nkupita ku khoti ndiye mwina aona kuti mwina zisapitirize. Koma izozo amene angamkhule bwino ndi enakewo aku ofesi ya DPP. Achisale anawamanga chaka chatha mu mwezi wa Novemba ndipo bwalo la milandu linathetsa milandu yonse isanu ndi umodzi yomwe amawazenga mwezi watha. Malo mwa Zodiac ndine Leya Malekano. Bungwe lona zachakudya pa dziko lapansi la WFP lachenjeza kuti njala ingathe kufika povuta kwambiri mdziko lino kamba kuchepa kwa ndalama pomwe mabungwe othandiza akukumana ndi mavuto azachuma. Mkulu wa bungwe ili mdziko lino wati bungwe ili mwachitsanzo langopeza 20% yokha ya 701 billion kwacha yomwe ikufunikira kuti idyetse anthu 27 million omwe afunika chakudya kumwera mu Africa ndipo 5.7 million iwo anthuwa ali kuno ku Malawi. Tindipo tili. Bungwe la World Food Program WFP lati atolera 20% yokha ya ndalama zomwe likufuna kuti lidyetse maiko angapo kuphatikizapo Malawi, Zimbabwe ndi Zambia omwe akhudzidwa ndi chilala chomwe chinadza ndi nyengo ya El Nino. Mkulu wa bungweli Simon Denier wati maiko ndi mabungwe omwe amathandiza maiko ena aganiza zochepetsa thandizo kamba ka mavuto a maiko awo, mavuto azachuma omwe akhudza dziko lonse lapansi komanso nkhondo m'maiko a Israel ndi Ukraine. Denier aonjezera kuti pomwe Malawi pafupifupi 6 million ali pa chiopsezo cha njala pakati pa miyezi ya Oktoba chaka chino ndi Machi chaka chamawa, kuchepekedwa kwake kungachititse anthu ambiri kuvutika. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a Victor Chipofya wati ni nkhani yokhumudwitsa ndipo walangiza boma kuti lichilimike ndi kuyika ndondomeko zabwino zomwe lingathandizira Malawi ndi kuthetsa mavuto popanda umangodalira thandizo lakunja. Nthawi zina mavuto omwe timakumana nawo makamaka ngati anjalawa timakhala tikuwapanga tokha chifukwa takhala tikulandira chithandizo kuchokera kwa mabungwe ngati WFP kwa nthawi yayitali. Pakadali pano atsogoleri athu ngati dziko timenera kukhala anthu oziyimira patokha ani tikutha kumazithandiza tokha chifukwa chokuti kupita kutsogoloku kusonyeza kuti anthu omwe amatithandiza aja nawonso akukumana ndi mavuto awo osiyanasiyana ndiyenso ungapite ukathandiza kwina pamene iweyo uli ndi mavuto ako m'nyumba mwako. Mwezi wa Machi chaka chino boma linalengeza kuti maboma 23 a dziko lino ali pa ngozi ya njala pomwe linati mabanja 2 million akhudzidwa. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Akatswiri pa zomangamanga agwirizana kuti poonetsetsa kuti akumanga zinthu zabwino zopitirira ku nyengo akuyeneranso kulimbikitsa kusintha kaganizidwe ka anthu ndi kukana katangale mdziko lino. Kalata yomwe anatulutsa pomaliza pa msonkhano wawo waukulu omwe umachitika ku Mangochi anati aliyense ndi gawo pofuna kukhala ndi zomangamanga zabwino ndipo zitha kuchita bwino ngati pali kusintha maganizidwe ndi kupewa ziphuphu ndi katangale. Rafael Mozo analemba ripoti ili. Posatira msonkhano wa masiku atatu wachisanu mchiwiri wa akuluakulu ona ntchito zomangamanga mdziko muno komanso maiko ena umene umachitikira ku Mangochi ndipo watha lachisanu, akuluakuluwa agwirizana zinthu zingapo zoti achite pofuna kuti atumikire anthu bwino ku nkhani zomangamanga.
nthumwi ku msonkhanowu zagwirizana kuti atumikire anthu pofuna kumanga zinthu zimene nzolimba komanso zopirira ku nyengo zosiyanasiyana. Akuyeneka kuti anthu agwepo posintha maganizidwe pochita pa zinthu komanso kuti apewe kupanga nkhani zakatangale. Mkulu wa bungwe la National Construction Industry Council of Malawi NCIC Gerard Konje araonetsetsa kuti zosalira za kumsonkhanowu zikwaniritsidwe. Zomangamanga zimakhuza wina aliyense ndi anthu apereka maganizo awo, anthu apereka zinthu zina zoti tiyenera kumachita, komanso anthu aperekanso zisazo za zinthu zabwino zimene zakhala zikuchitika. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu bungwe la Infrastructure Transparency Initiative limene limaona nkhani zachilungamo pa nkhani zomangamanga a Olive Kawatawire ati iwo ndiokhutira ndipo ali ndi chikhulupiriro chonse kuti dziko la Malawi likwanitsa kupita patsogolo pa nkhani zomangamanga. Iwo anati izi ndi malingana ndi mmene nthumwi zinaonesera ku msonkhanowu mmene zachitira pa nkhani zomangamanga. Msonkhanowu unali wa masiku 3. Kwambiri nthumwi zimaona mmene zingapititsire patsogolo nkhani zofuna kupititsa patsogolo kamangidwe ka zinthu zabwino zimene anthu angasangalale nazo, zokhalitsa komanso zopirira ku nyengo zosiyanasiyana. Ndipo nthumwi zina zinachokera m'mayiko monga ngati a Zambia, Tanzania komanso United Kingdom. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Apaso ndipo mapeto pa nkhani msabatayi kumatisanasiyana tonenso mitu yake. Chipani cha DPP chachenjeza omwe apikisani maudindo ku msonkhano wa chipanichi pa zamchitidwe opitiza kukopa anthu kuti avotere nthawi yochitira izi itatha. Bungwe la oyendetsa galimoto zonyamula katundu lathetsa